Saa^lo^morn nyei nzung da'betv zaang. Baan maiv duqv meih zoux yie nyei gorx, se juangc maa hopv nyorx nyei muoz-doic. Se gorngv hnangv naaic, yie yiem ga'nyiec maengx buangh meih, yie ziouc zom meih, yaac maiv maaih haaix dauh mangc piex yie. Yie ziouc dorh meih, dorh meih bieqc yie nyei maa nyei biauv, se dorh mingh taux njaaux yie wuov dauh. Yie oix bun meih hopv ndaang nyei ga'naaiv peux daaih nyei diuv, bun meih hopv yie nyei ziqc liouh biouv nyei diuv. Ninh nyei zaaix jieqv buoz yiem yie nyei m'nqorngv ga'ndiev. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz qam jienv yie. O Ye^lu^saa^lem nyei zuangx sieqv aac, yie kuinx meih mbuo, maiv dungx la'nyauv yie mbuo. Sueih yie mbuo hnamv taux buangv hnyouv. Da'luoqc diuh nzung zuangx sieqv. Haaix dauh bueix jienv ninh hnamv nyei mienh yiem deic-bung-huaang faaux daaih? Sieqv, yie yiem ba'jaauh ndiangx ga'ndiev heuc meih nyie. Yiem wuov meih nyei maa weic meih mun kouv. Yiem wuov meih nyei maa yungz meih daaih. Tov bun yie yiem meih nyei hnyouv hnangv mborqv jienv yienx nor, hnangv yienx yiem meih nyei buoz zoux norm jangx-hoc, weic zuqc hnamv nyei jauv ndongc daic nyei jauv henv. Mueic jieqv hanc ndongc yiemh gen ciouv. Ninh njopc cuotv hnangv douz-bieqc, hnangv hiaangx haic nyei douz. Wuom camv maiv haih mietc hnamv nyei hnyouv. Wuom yiemx yaac maiv haih ziemx daic. Se gorngv haaix dauh dorh ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv, yietc zungv oix yienc hnamv nyei hnyouv, wuov dauh ziouc zuqc zuangx mienh mangc piex taux daauh. Sieqv nyei gorx, yie mbuo maaih dauh muoz-faix. Ninh nyei nyorx maiv gaengh hlo Mienh daaih tov ninh wuov hnoi, yie mbuo weic yie mbuo nyei muoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv ninh benx zingh laatc, yie mbuo ziouc yiem gu'nguaaic ceix nyaanh lauh. Se gorngv ninh benx gaengh, yie mbuo longc si^ndaa zongh ndiangx benv weih jienv. Sieqv, yie se zingh laatc. Yie nyei nyorx yaac hnangv lauh. Weic naaiv ziux yie hnamv nyei mienh nyei m'zing mangc, yie bun ninh duqv baengh orn. Dorn, Saa^lo^morn, maaih nzong a'ngunc huingx yiem Mbaa^an^haa^morn. Ninh zorqv ninh nyei a'ngunc huingx bun mienh gouv. Huingx gu'nyuoz nyei biouv dauh dauh goux huingx nyei mienh oix zuqc cuotv 1000 norm zinh bun ninh. Mv baac yie ganh maaih yie ganh nyei a'ngunc huingx yiem yie nyei nza'hmien. O Saa^lo^morn aac, wuov deix 1000 norm zinh se bun meih. Wuov deix 200 norm bun goux biouv nyei mienh. Yiem huingx gu'nyuoz nyei sieqv aac, caux yie zoux doic nyei mienh oix muangx meih nyei sing-qiex. Tov bun yie muangx haiz meih nyei qiex. Sieqv, yie hnamv nyei mienh aah! Tov meih siepv-siepv nyei daaih hnangv daauh jung fai hnangv daauh njaih gouv lunx gan miev ndaang nyei mbong daaih.